Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Бийдинъ булагыннан сув ишпе» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Солтанбек Аджиковтынъ «Йолда» деген хабарын. Куьздинъ салкын кешеси. Куьнтувардан эскен сувык ел суьекке оьтеди. Алыс, алыс, алыс йол деп бир токтавсыз поезддинъ тегершиклери тыкырдайдылар. Даьвир тонына оралып ойланады. Мундай шакта исси асты ашап, йылы уьйде уйклап ятсанъ да эш, дейди Даьвир оьзи-оьзине эм шийкене берип калгыйды. Ама уйкламага ярамайды. Поездке баалы юк тиелген эм оны аман-эсен Аштарханга еткермеге керек. Гудермес станциясынынъ начальниги поездти сак карап тур деп бек аманатлаткан. Бирден сызгырган, улыган елдинъ арасында Даьвирдинъ кулагына аьдемнинъ сыбырдаскан сеслери шалынып кетти. Ол сак тынълады, ама тагы да зат эситпеди. Болса да ол шекленди. Эш те бу сес онынъ кулагына себепсиз шалынмайды. Ол тамбурдан вагоннынъ тоьбесине коьтерилейим дегени де бир болды, авызына пышак тислеп, бир аьдем энбеклеп келеятыр эди. Артыннан экинши каралды да коьринди. «Тонавшылар!» деген ой Даьвирдинъ миына айындырыктай яркылдап кетти. Даьвир кышкырып та уьлгирмеди. Сол аьдемлердинъ бириси мунынъ колына айлак катты теппеге уьлгирди. Куьшли авырув Даьвирдинъ юрегин ягып, шаншып йиберди. Сол саьтлей Даьвир душпаннынъ буйырына урды эм дуьрсилдетип йыгылды. Тек бу арада экиншиси Даьвирдинъ явырын калагына пышакты урмага уьлгирди. Даьвир сол саьтлей бурылды эм душпаннынъ пышагын урып туьсирди. Яраланган Даьвир баска тонавшылардынъ да пышагын тартып алды эм булактырып таслады. Ама тонавшылар онынъ яралаганын билдилер. Тонавшылардынъ бириси Даьвирдинъ тамагына сылады, экиншиси онынъ авызын явып, тизлери мен коькирегин басып, Даьвирди туншыктырып, вагоннынъ тоьбесиннен ийтеп туьсирмеге шалысадылар. Бирден рульдинъ бириси ашшы акырды эм вагоннынъ тоьбесиннен ушып кетти. Экинши душпан бирге бир шыкпага коркып кашты. Даьвир оны кувды. Мине Даьвир йыгылды. Яраланып, канды коьп йойыткан Даьвир билди. Ол турайым деп басын коьтергенней, тонавшыдынъ тамбурдан каргып туьскенин коьрди. Тек Даьвир турып бола алмады. Ол энбеклеп, вагоннынъ шетине келди эм тамбурга уьйкен кыйынлык пан туьсти. Сувыгын шаркы ман калтырап, Даьвир ярык коьринмес пе экен деп йолга карады. Бирден Даьвирдинъ коьзин ярыклар шагылыстырдылар. Ама поезд токтамай станцияды оьтип барады. Даьвир тормоздынъ кранынынъ кармагын уьзди эм оьзине тартты. Бирден поезд силкинди эм токталды. Бу шакта ол эси кетип йыгылды. «Айташынъыз, ясырмай, хирург, Даьвир яшар ма?» — деп сорады милиционер, янипле болып. «Шексиз де, — деди хирург, — куьшли яс яшаяк». Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Солтанбек Аджиковтынъ «Йолда» деген хабарын. Яраланган карлыгаштай мен ала куьз кезиниме бир серпилип карамастай, мага бир соьз тасламастай. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Келдихан Кумратовадынъ «Ата ман соьйлесуьв» деген ятлавын. Мен уьндемей ата соьзин тынъладым. Сейирсинип коьзине мен карайман. Ата соьзи яшав экен, анъладым. Ол соьйлейди, мен коьп затлар ойлайман. Кызым, тынъла, картаяман мен энди. Уьйимизди кыз да, яс та сен болдынъ. Шырак болып ярык эттинъ сен уьйди. Суьринмеске таяв болып сен турдынъ. Коьнъилимиз, кайгымыз да сен эдинъ. Шокырак эдинъ, болдынъ уьйкен сувдай сен. Булыт болдык, тек сен куьн мен тенъ эдинъ. Бир булытсыз ямгыр явды, йылап сен. Ким коьргенди, карлыгаштай ногай кыз оьз уясын калдырар да кетер деп? Ким коьргенди, ерде юрген аьдемимиз кустай ушып булытлардан оьтер деп? Эсимизде тынълаганмыз йырынъды, йырлаган кыз сен тувылдай коьринди. Тек тирилей халктынъ тили оьлтирди. Йыр соьзлерди пышак болып тез кирди. Сени, балам, эркин юрип коьргенде, аьзир эдик елдей болып эспеге. Сени, балам, кустай болып коьргенде, аьзир эди канатынъды кеспеге. Сага, балам, соьле дурыс 18, яшавынъда ярык йолды сен таптынъ. Ананъ сенинъ сеннен де бек яс эди. Байга барып яшав йолын тез япты. Тынълады ол, аьдет йолын оьтпеди. Шипий куьнде канатларын кестирди. Бар болса да оьз ойына етпеди. Тек дайым ол сизди сыйпап оьстирди. Балам, бил, сен яшав деген бек керек. Тек яшавда тик тавларды коьрерсинъ. Таза болсанъ, оьзинъдеги бир юрек, халк арада аьдем болып юрерсинъ. Доьрт туяклы аттынъ оьзи суьринер, тек шалыс сен бир суьринмей юрмеге. Тавдан туьсуьв енъил болып коьринер, тек керексинъ туьскеннен сонъ минмеге. Атам, атам, алтын соьзлер сен айттынъ, юрегимди соьзлер бийлеп аласыз. Коьп яшаган коьп биледи, коьп коьрген. Олардан биз акыл тавып болармыз. Мен уьндемей ата соьзин тынъладым. Сейирсинип коьзлерине каранып, ата соьзи яшав экен, анъладым. Ак шалув, кара шалув шалдым бавга, шалувымды шала-шала шыктым тавга. Тав арасы тарам-тарам тогай экен, енъгесине сырын айткан онъмайды экен. Онъмайды экен, онъмайды экен, онъмайды экен. Ана тоьбе, мына тоьбе ювырдым сага, алтын терек, куьмис бутак ийилдим сага. 12-ден ашык эттим яным сага, сол ашыгым зыян кетсе, куьнаьм сага. Куьнаьм сага, куьнаьм сага, куьнаьм сага. Ана тоьбе, мына тоьбе, алкар-малкар, арасыннан тас йиберсенъ, аскер таркар. Яланъ аяк ерге бассам, яным коркар. Энъсек онъым кирип келсе, дертим таркар. Дертим таркар, дертим таркар, дертим таркар. эдим кара таска, кара ерди сатар эдим аданаска. Аданаска пишкен коьйлек тар болады, эки суьйген бир-бирине зар болады. Зар болады, зар болады, зар болады. Зар болады, зар болады, зар болады, зар болады, зар болады, зар болады. Токсикомания деген анъламнынъ маьнеси яшавымызга киргени коьп те болмайды. Аьвелде наркомания деген соьз наркотикли затларга айлак берк уьйренуьвди эм оларга тартылувды анълататаган эди. Наркотиклердинъ санына туьрли дарманлар, оьсимликлер киредилер. Ама коьплеген оьлшем мен ишилген дарманлар аьдемди аьвлектирмеге, бара-тура оьзлерине бойсынувлы этпеге болады. Эсирик аьлге еткеруьвши токсинли затларды кулланув токсикомания деп айтылады. Медицина ягыннан наркомания ман токсикоманиядынъ баскалыклары йок. Ден карувга бирдей кавыфлылар. Тек наркотикли затларды кулланув закон ман тыйылады. Токсинли затлар болса баьрисине де эркин. Токсинли затлар ман эсируьв аьлге калай етпеге болады? Дарманлардынъ эмлев оьлшеми аьдемге тынышлык, уйкы бере болса, мардадан артык уьш-бес таблетка аьдемге авырлык аькеледи, оны мандырак соьйлейтаган этеди. Оннан да уьйкен оьлшем денге авырувлавды аькеледи. Сосындай аьлде йорыклы куллык этуьви бузылады, аьдем тынысын авыр алады, аьли оьлип те кетпеге болады. Оькинишке, коьплердинъ уьйлеринде аптечкаларында неше бир йылдан бери эскирип калган дарманлар ятадылар. Олардынъ пайдалары йойылган болса да, токсинлердинъ себеп этуьви, керисинше, куьшлене береди. Дарманлардынъ пайдалыгын эм зарарлыгын айырмаган яс оьспир оларды сынап карамага кызыксынады. Токсинли эсирик калай билинеди экен? Алкогольден эсирген аьдемге кейфленеди, коьнъили коьтериледи, а токсинли эсируьв аьдемди, керисинше, мунълы, ашувлы, шуьрес этеди. Бирерде эсирген киси не зат этетаганын оьзи де билмей калады. Тоьгеректегилерге кавыфлык эндирмеге болады. Ондай аьдемди танымага болаяк. Шайкалады, коьзлериннен нур таяды, соьйлеген соьзлерин айырып болмайды. Айлак коьп дарман ишкен аьдем эсин йоймага болады, тынысын йыя алады, коллары, аяклары тыртысадылар. 6-7 саьаттен сонъ аьдем аьвлигиден уянады, сонълыкта басы авырыйды, муьшелери куйылгандай болады. Токсинли затларды заманлыша кулланувдынъ зарары йок деп ойлайтаган аьдем янъылысады. Бара-тура ол аьвлектирилген дарманларсыз тура алмайды эм аьр дайым ишеек дарманнынъ оьлшемин коьтермеге амалсыз болады. Аьдем дарманларды ишуьвин токтатса, онынъ коьнъилине тынышсызлык, коркынышлык сезимлер энедилер. Юрек йыйы согады, аяклары, коллары, кевдеси калтырап баслайды. Уйклататаган эм тынышландыратаган дарманлардан баска аьдемнинъ кейфине себеп этетаган дарманлардынъ куллык этуьви кавыфлы. Оларды артык оьлшемде ишуьв аьдемнинъ психикасын зарар келтирмеге болады. Токсикоманиядынъ баска туьрли кеби де бар. Ол бензиннинъ, ацетоннынъ, лаклардынъ, бояклардынъ бувлары ман эсируьв болады. Бензиннинъ бувларын аьдем эки-уьш кере ишине тартса, басы, коьзи айланып, юреги булганып, коьз алдына туьрли коьринислер келип баслайды. Суьйтип, токсинлердинъ бувлары ман аьдемнинъ буьйреклерине, бавырына, нерв системаларына уьйкен зарар аькеледилер. Токсикомания ман калай куьреспеге керек? Энъ басы ман, куьшли дарманларды балалар тийместей ерде тургыспага керек болады. Кулланувга пайдалыклары озган дарманларды сакламага ярамайды, деп билдиреди Республикалык ден карав профилактикалык диспансерининъ инструкторы. саьпли, яны онынъ тап дуныя. Кайда кетти, кайда кетти, сенсиз дуныям соьнди деп, шешекейлер атпайды. Сенсиз меним арувым, юрек тыныш таппайды. Кайда кеттинъ, арувым? Бердим сорав неше де, сенсиз коьрким йояды бизим ногай кешелер. Аккан сувдан мен сорадым, коьрмединъ ме арувым деп. Баткан куьннен мен сорадым, коьрмединъ ме ярыгым деп. Коьзи онынъ кара курма, соьзи онынъ балдай таьтли, яны онынъ тап дуныя. Кайда кетти, кайда кетти, сенсиз дуныям соьнди деп, шешекейлер атпайды. Сенсиз меним арувым, юрек тыныш таппайды. Кайда кеттинъ, арувым? Бердим сорав неше де, сенсиз коьрким йояды бизим ногай кешелер. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.